Ассаламу Ӏалайкум. Со Хьалха Мартан тӀера вагӀар ву, Жанмирза. Бено волуш. Баталов Вахьид сан йиши кӀант вара. Дала декъал войла везан Дела. ЧӀогӀа майра а волуш, доьналла долуш кӀант вара и дона. Наха цунах дийцаш, хӀокху чохь цхьацца хӀуманаш хезна дона, Ӏа а ца велла, вистхила со аьлла. Чу ваьллера со кхуза. Дала сий дойла шу массеран, везан Дела. Тхуна-м иштта чӀогӀа хууш ца хилла цо лелийнарш. Дукха нахана гӀо, накъост дина хилла цо. Дела ма чӀогӀа дона. Хьо танга чохь дона, чӀогӀа къиза ма дарийца. Шен Мартан тӀехь Ӏа меттиг йолуш ша дона, шен йиш меттиг а йолуш ша, шен болх а болуш ша. Оцу шен цӀа а оьхуш, оцу юьрта оьхуш, оцу нахана уьш хьийза ца бойтуш цаьрга. Иштта лелаш вара Вахьид. Оцу шен юьртан дона, юьртара йигна йолу йоӀ. Оцу Буданов бохуш, оцу боьха хӀумано дона. И Ӏа а ма карийра цунна дона, и чу а ма воллийтара цо. Дера узур дона. ЧӀогӀа халонгахь вара и танга чохь болу нах. Го баьккхина лаьтташ целая армия яра цигахь. Штаб дона, цай шайн танга юххе йолуш, танга чу юххе йолуш дона. И шамановский боьхамаш ма яра цигахь. Дера Вахьид, шен юьртана а, шен къомана а гӀо дийр долуш накъост ма вара. Хийла оцу интернат чуьра дона. Бехк боцуш цара чубихкина бераш кӀелара дера дегӀан бохуш, цхьацца хӀуманаш дуьйцу хӀокху чохь. Шена, шена хӀара дина бохуш. Дера дона Вахьид къона кӀант ма вара. И Гаджиев центрехь массарна а нахана ган а гуш дона, цхьа жимма бишка тоьхна хилийра цо цунна дона. Охранница хьан вогӀуш волу. Цхьаъ меттах вала ца веанера иштта дона цуьнан охранникаш. ЧӀогӀа боьха хӀума ма яра и Гаджиев. Хила дезарг хилийра цунна. Вахьид къонах кӀант вара. Дала декъал войла, цуьнан дӀабаханарш, цуьнан вешин бераш дара, цуьнан царна охранехь, цуьнца болх беш. Дера узу чӀогӀа майра кӀентий бара цуьнца беш дона. Дика къонахий бара. Дера цуьнан нана Зайнап доьналла долуш нана ма яра цуьнан дона. ЧӀарх аьлла яра чӀогӀа ма чӀогӀа дона, ма дона, юьззина нохчи яра Зайнап, цуьнан нана. Дера яра.